Njengoba ikhalenda yezifundo zika-2025 iza kuqhaba ngokusesikweni ngoLwesithathu kwaye abafundi beza kubuyela esikolweni, umbutho i-Greater Johannesburg Learner Transport Organisation uqinisekisile ukulungela kwabaqhubi bezithuthi zabafundi ukuthutha abafundi ngokukhuselekileyo. Kodwa nangona kunjalo, lo mbutho uphakamisa inkxalabo malunga nokubandakanyeka okuncinci kwabazali kunye norhulumente kwishishini. Okanye ke ucela abazali ukuba bathathe inxaxheba kwimiba ephethelele kuthutho lwabafundi kwaye urhulumente angenelele ekulawulweni kwecandelo. Umbutho wezithuthi zabafundi eGoli uthi izithuthi ezihambisa abantwana kwizikolo ezohlukeneyo kwisixeko saseGoli zikulungele ukuthutha abafundi ngoLwesithathu xa kuvulwa izikolo. Kodwa uvakalisa inkxalabo ngokuba abazali abazibandakanyi ngokwaneleyo ukuqinisekisa ukhuseleko lwabantwana babo. Ama-association yonke indawo la around Johannesburg apreparela i-Wednesday. Si-ready for i-Wednesday, kodwa sazi ukuthi yini esibhekene nayo la siya khona. Thina as an organization we are ready. Abazali, number one, they are not involved in this industry. The only time they are involved ukukutshela ukuthi abafuna ukubhadala. They don't want to pay for January, they don't want to pay for June, they don't want to pay for December. Omnye umba ophakamiswayo ngulowo wezithuthi ezingekho phantsi kwemibutho ezifika zingene zithuthe abafundi. Estradini sine-issue yemoto esingazazi. Maqala kufika uqala unyaka like this, we have cars ezizafika lana esingazazi zibuyaphi. Abantwana they get lost, abantwana they get raped. And we have been trying, we are saying to schools and parents, please do not allow imoto engabelongi izothatha umntana wakho. Lo mbutho xa kungoku umemelela kurhulumente ukubamisela imigaqo ngokufanelekileyo kweli candelo lezithuthi zabafundi ukuqinisekisa uzinzo nokhuseleko. Inkinga esinayo yile nkinga esivele besinayo ukuthi ugovernment akafuna ukuba involved kuScholar Transport ukuthi alungise, aregulate le industry yethu ukuthi kuzokwazi ukusebenzeka kule industry esisebenza kuyo manje. Ukuphucula eli candelo nokwenza izinto ngcono, intsebenziswano yabazali iyacelwa ukukhawulelana neenzame ezenziwayo, nto leyo iza kusebenza ngokusemdleni wabafundi. Kwiindaba zeSoweto TV, ninguNomzabalazo Mduka eDeepkloof.